Duhdawtmi nu le pa, u le nau nan zatein ka channel in nan kutnem ka lo kai sal. Tuizan cu Bible siarnak kan nei sal ding ih, Semtirnak bung 11 pum siar kan tum sal pei. Babel lungdawl, Semtirnak bung 11, cang 1 ihsin kan siar thok pei. Hlanah cun leilung tlunmi hmuahhmuah in ṭong phunkhat lawng an nei ih, ṭongfang bangrep an hmang. Nisuahnak lamah an vai ih, Babilonia nelrawn an thleng ih, cutawkah khua an to. Cutikah ra hnik uh, phaihlai tuah in meisa ah rawh uh si, tiah pakhat le pakhat an ti aw. Cutiin innsaknak ah tlokrawh an nei ih, a erhnak ah ṭhung an tuah. Cu ṭheh in, ra uh, kan hrangah khuapi kan tuah pei ih, vandai in lungdawl kan tuah pei. Kanmah ih hrangah hmin nei ve seh. Cule leilung khuazakip ah darhdai loin kan um ding a si, tiah an ti aw. Cutikah milai ih an tuahmi khuapi le lungdawl zoh dingah Bawipa cu a rung ih, zohhnik uh, hi pawl hi an zatein miphun phunkhat an si ih, ṭong pakhat an hmang. An tuahmi hi thil tuah an tummi a hramthawhnak lawng a si lai. A rei hlanah tu ah an duhmi hmuahhmuah an tuahsuak thei ding. Curuangah kan vung feh pei ih pakhat le pakhat an aan cing aw lo dingin an ṭong kan cokrawi thluh pei, tiah a ti. Cutiin Bawipa in milai pawl cu leilung khuazakip ah a ṭhekdarh thluh ih khuapi cu an sak ṭheh suak lo. A cuih khuapi cu Babel tiah an ti. Ziangahtile cutawkah milai ih ṭong cu Bawipa in a cokrawi sak thluh ih leilung tlun khuazakip ah a ṭhekdarh thluh hai a si. Sem ih tesinfa cu a hnuailam pawl hi an si. Tilik a tlun hnu kum 2 ah Sem cu kum 100 a ti ih fapa pakhat Arpaksad a nei. Cuih hnuah kum 500 a nung ih fapa dang le fanu dang khal a nei. Arpaksad cu kum 35 a si tikah fapa Selah a nei. Cuih hnuah kum 403 a nung ih fapa dang le fanu dang tla a nei. Selah cu kum 30 a kim tikah fapa Eber a nei. Cuih hnuah kum 403 a nung ih fapa dang le fanu dang tla a nei. Cun Eber cu kum 34 a si tikah fapa Peleg a nei. Cuih hnuah kum 430 a nung ih fapa dang le fanu dang tla a nei. Peleg cu kum 30 a si tikah fapa Reu a nei. Cuih hnuah kum 209 a nung ih fapa dang le fanu dang tla a nei. Reu cu kum 32 a si tikah fapa Serug a nei. Cuih hnuah kum 207 a nung ih fapa dang le fanu dang tla a nei. Serug cu kum 30 a si tikah fapa Nahor a nei. Cuih hnuah kum 200 a nung ih fapa dang le fanu dang tla a nei. Nahor cu kum 29 a si tikah fapa Terah a nei. Cuih hnuah kum 119 a nung ih fapa dang le fanu dang tla a nei. Cule Terah cu kum 70 a si tikah fapa pathum, Abram, Nahor le Haran a nei hai. Terah ih tesinfa pawl cu Abram, Nahor le Haran an si. Haran cu Lot ih pa a si. Haran cu a pa Terah a nun lai ah Khaldia ram a suahnak Ur khua ah a thi. Cun Abram in Sarai a ṭhit ih Nahor in Haran ih fanu Milkah a ṭhit. Haran cu Iskah ih pa khal a si. Sarai cu faate a nei lo, ziangahtile nucing a si. Cule Terah cun a fapa Abram le a fasuan Haran ih fa Lot le Abram ih nupi Sarai cu a lak hai ih Kanaan ram feh dingah Khaldai ram Ur khua cun a pok. Asinain Haran khua tiang an feh ih cutawkah cun umhmun an khuar. Terah cu kum 205 a si tikah Haran khua ahcun a thi ta. Kan Bible siarmi a ngaitu, a siartu kan zate parah a thar in Pathian in thlaw in suah seh. Amen.